along Karbi akhei atum reng nangji lapen ke Karbi longri jok van nangji pu ASDC, KSA, KNCA asong atum patirpi ponsi 1986 pen pining an ningkan 38 sangsepin ilitum kachesong. Laso kachesong angthun lo pining aningkan 2024 aningkan February achiklo tarik 8 pen pangchengsi tarik 15 jasemet West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong along kedo PGR, VGR area along angtan pen vangsi aron re pen nangdohup laso amuluk atum aphan law aron ateng pen lapen ke constitution aron ateng pen lapen ke phurkimo a-background ateng pen latum aphan tharle nangji, arphlung nangji mate eviction nangji pu kachesong. Laso angthun pini May achiklo tarik 9 jasemet kedamtang February achiklo tarik 15 KSA lapen ASDC Youth Front atum laso PGR VGR area along eviction drive klem nangji pu akademand pen laso kachesong ahut Sarili along kedokok jitu aghotona, halaso aghotona along kepovek abangphu atum aphan pini Kheroni Police Station along alanglitum aphan hanglo, KSA ajirpo atum aphan, KSA akorte atum aphan. Pen ke alanglitum aphan nelitum ASDC West Karbi Anglong District Committee ahin pen sitame kachesong akardom nelitum chepajirdunlo, kurvangthu pajirlo. Nelitum ning chingsamlo, alanglitum non kevangjilang arni an pusitame Karbi akhei apharman la-an sose kachesong alanglitum pangtang ponpo lapen ke kachesong ja ponpo pusi KSA lapen ASDC Youth Front songja kehai atum nelitum ning chethe ponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Government aphan puthot nelitum pini amei pen kachiningri ponji alamthe abangke lahenlo. Pining aningkan February chiklo tarik 19 lapen ke March chiklo tarik 11 lapen ke March chiklo tarik 12 Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Chief Minister pen kachingvai ahut government ahin pen lamchak nangkipi atengsi non prapjin pen labangso PGR VGR area along kedo aron re pen kangnihup amuluk aphan eviction daprang nangpo, eviction step deng nangpo pusi nelitum ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke Assam Government aphan puthot pini apherangke amei pen nelitum isi kachiningri pithulo. Lapen hini nelitum Karbi Anglong along do-an asong lapen ke Karbi arat aphan isi kachiningri kipi pon kangtung abangke lahenlo. Je labangso eviction drive keklem nangji pu along ilitum kademand ateng pen government atum jongsi ako nangpangkre thuve pulo tangte labangso demand la-an sose ilitum sorkar aphan pressure kipi thuji aphan kachesong angdeng ako nelitum ahin pen deng ponji. Halaso kachesong along do-an arat atum sitame cherap chetu pet nangji pusi nelitum chiningri ponlo. Athe abangke ilitum alongri along amatsi pini ilitum akhei aman apeng kangbo lason ingbo rangrang lason angdengsi nangkelelo. Angtan pen vangsi aron re pen ilitum alongri along nangdohup. Halaso amuluk atum aridengsi pini ilitum ivi iphik kibu mate ilitum ereng ehu kesonang labangke chelon ta chelonle lapen ke elongri along. Kheroni police station kevang abangke lason helo je kedamtang February 15 arni nelitum la PGR lapen VGR labangso alongle aputhak apot Kheroni lapen Dongkamukam labangso chesong pon ta dolo. Laso chesong pondet pen hem nangchiri ahut nelitum Kheroni along, KSA ajirpo songjapo atum aphan ta Kheroni Sarili along, ladak Kheroni along kedo labangso gunda atum areng atum nangpaso dun dolo. Si halaso ahut pinan areng husolo, si bangke isi sose amui dolo tame itum bangke isi bangke dak hospital admit nanglo, laso aputhak itum case pisi, bang 15, bang 16 atum aphan nep longlo. Lasi laso aputhak apot kadokave court kadokave lelo, sitame dak statement bang depin nang, nelitum labangso areng sik so itum statement depin nang, lasi labangso aputhak apot alanglitum statement en tolo, lasi alangtum statement alangtum itum halabangso kepho lapen alangtum non statement ateng pen puthot alangtum abangke non itum aphan nangpaphovek atum aphan abangke kejokji ba latum puthot ako latum non make bail endetlo alangtum sitame laso ateng pen tu court along ta damthuji, so court ateng pen court along damthu te alangtum make halaso alangtum kepabon a-section ateng pen ningkan latum ke-adong pabon hini tame latum ako puthot keche latum chethapdun thang-i asonsi dak pen thekponlong.